Hello guys, welcome back to my channel Capricorn Blogger. Kali ini saya akan memberikan tutorial untuk menginstal Freedo plugin yang sudah banyak dibeli oleh orang-orang. Ini adalah pluginnya. Banyak sekali yang kesulitan untuk menginstal plugin ini. Jadi saya akan membuatkan tutorial untuk menginstal. Kalian perlu pergi ke C User. Ini cari file folder yang isi file seperti ini guys ya. Cari app data, dan jika di komputer kalian belum tidak terlihat app data seperti ini, kalian harus pergi ke folder option. Folder option seperti ini dan review. Karena saya sudah mencetak ini, makanya ini ada seperti ini app data. Jika komputer kalian dalam keadaan seperti ini, app data kalian akan hilang. Kalian harus show hidden file folder and driver, apply, dan app data sudah muncul. Kalian buka app data roaming dan SketchUp. Pilih SketchUp version yang kalian gunakan. Di sini saya menggunakan SketchUp 2019. SketchUp plugin, dan kalian paste semua folder, semua file yang ada di sini. Dan jika kalian tidak ingin menginstal semua file ini, kalian cukup menginstal ini wajib untuk dipaste, ini wajib dan ini wajib, dan pilih salah satu plugin yang kalian mau. Saya contohkan Turbilop seperti ini. Dan banyak sekali yang tidak menginstal Fredolib, hanya ingin menginstal Turbilop saja, dan yang terjadi adalah error di ini. Ya, hanya mengcopy ini saja. Coba kita buka SketchUp 2019. Dan tidak terjadi apa-apa. Dan coba saya copy di sini dan ini saya copy paste. Ini guys, Fredolib
tidak terinstal, tidak terpasti. Itu jika predolibnya kalian tidak pasti. Dan banyak juga yang hanya mengcopy foldernya saja, maka akan terjadi seperti ini. Log tidak muncul. Dan caranya adalah kalian copy, ini wajib. Ini dan ini. Dan ini kalian refresh, terus kita buka lagi SketchUp 2019. Curvy Lob sudah muncul. Dan jika kalian ingin menginstal semua yang ada di sini, kalian tinggal mengcopy ini semua dan video RP. Kalian copy, ini di close dulu, copy ke folder plugin, ini di sini copy paste. Dan coba, saya akan coba membuka kembali SketchUp 2019. Nah, di sini sudah muncul semua, guys. Plugin-plugin dari Fredo. Dan saya akan mencontohkan sedikit. Di Curvy Lob saya klik sini dan sudah beres. Jadi seperti itu. Coba saya klik.
coba saya besarkan. Guys, kalau ini bagian ini garis ini sudah semua, kalian menggunakan ini klik. Oke, guys, seperti itu. Kalian sudah menginstal JHS Power Bar dan bisa membuat nah, simpan dulu ini. Nah, ini membuat garis-garis ini. Jadi seperti ini. Dan kalian tinggal, ini sudah jadi satu. Kalau seperti ini, nah dia ya. Jadi satu, guys. Sekarang membuat dengan diameter 50 mm. Ya, seperti ini, guys. Bisa memasukkannya di sini. Dan beres. Seperti itu juga ada join push pull yang bisa menggunakannya. Klik 100. Seperti itu, guys, gampang sekali, guys. Jadi jika kalian mau ingin mendapatkan plugin ini, link ada di kolom deskripsi. Sekian dulu, guys, dan terima kasih.